Hambai tei secretary joto haino hai nokno jotono kha kaham tei chobani chibai, Happy Tring, Happy Christmas, Happy New Year tei advance Happy Hangrai ni bisingtwi. Chwng tini 2025 ni puila YTF ni central team, puila malaimung panda oro chini Chandramahal Agartala. Chwng bwskangni chini strategy je chwng uansukjak, chini bwskangni 10 tarigo joto blocks, yakobo joto constituency wano chini one day conference ya seminar wngnani thangwi tongo, salsani salo. Aboni yagulo chini bwskango kwbangma chwng tini discussion khailaikha je bwskango chwng YTF bisingtwi tamo tamo khainai. Chwng abo tabuk media ni bisingtwi saliya. Chini bwskango plenary session tongo, tei chini bwskango kotor kotor chini bwskango bwskangni samung tang bwtang tongwi tongo chini o 2025. Tei chini bwskango belaino khobor kaham, yakaba khobor kahamni bisingtwi abo norok nuknai, abo chwng advance sanani muchungliya, karon all in all chini bubagra tongwi tongo, bono sawano, boni bisingtwi bini khukpang bai norok jotono khwnawano hinwi ang uansugo. Tei chini YTF ni je swmai tang tongmani, je swmai tongmani, bubagrani logi rwui bwskangni chini choba Greater Tipraland ya chini permanent solution, constitutional solution, chini struggle for existence ni bagwi se chwng samung khai tongmani YTF, abo bwskango tang tongmani khai tongnani bagwi norok joto block, district, central joto chwng tini kok chaplai.